Amser maith yn ôl, roedd chwarel pennau mawr yn le gwahanol iawn I gymaru â heddiw. Ystyr yr enw Penmaen Nawr yn Saesneg yw Head of the Great Rock, ac am enw da caddas i'w gael ar y lle. Clywed rheolwyr y chwarel yn aml yn brolio mai cerrig Penmaen Nawr oedd cerrig gorau'r byd. 1530 I fyny at mynydd Penmaen Mawr, gwelwyd gweithwyr talentog yn gweithio'n galed I chwareli granit enwog, a oedd yn cael ei werthu I lefydd ar draws y byd. Byddant yn gwneud tyllau mor ddifn a 23 troedfedd yn y graig drwy defnyddio dril aer ac yna byddant yn ychwanegu ffiws a ffewdwr I twll mwyn ei chwythu. Byddai rhaid symud allan o'r ffordd yn reit sydyn, neu byddai siawns I chi gael ei chwythu fyny gyda'r graig oedd. Roedd gweithio yn y chwarel yn medru bod yn beryglus iawn. Rwydd rhawiau mecanyddol wedyn yn codi'r cerrig a'i gosod yn y 500 o wageni, ac yna byddant yn teithio lawr y reilffordd ar ochr y mynydd. Roedd rhai o blociau mwyaf yn cael eu torri llai gyda mwrthwlion mawr. Wedyn, byddai chwarelwyr talentog yn creu'r sets. Byddai chwarelwyr yn torri carreg i'r hyd, lled a troch cywir gan defnyddio eu llygaid yn unig I fesur yn gywir. Byddai'n cymeryd 7 mlynedd I rhywun ddysgu sut I wneud sets. Nhw oedd arglwyddu'r chwarel, a nhw oedd yn gwneud yr arian I gyd. Roedd y sets yn cael ei gwerthu I lefydd fel Manceinion, Birmingham a Stockport, ond dim llawer o sets yn cael ei gosod eu Penmaen Mawr ei hun, roedden nhw'n rhydd. Mae sôn bod y stryd enwog Coronation Street wedi ei orchuddio â set Penmaen Mawr.